Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu sadisu fi fadilatil wudu'i. Al-babu utawi iki iku bab. Al-babu sadisu utawi iki iku bab as-sadisu kang kaping 6 apa bab iku fi fadilatil wudu'i tetep ing dalem mertelaaken keutamaane wudu. Al-babu bab as-sadisu yang ke-6 fi fadilatil wudu'i menerangkan tentang keutamaan wudu. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa an-nabiy kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shalla mugi-mugi nambahi rahmat ta'zim sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase kanjeng Nabi wa sallama lan mugi nambahi keselamatan sapa Allah alaihi. Dawuhe napa? Man tawaddo'a lis-shalah. Man utawi sapa wong iku tawaddo'a wudu sapa man lis-sholati krana arepe nglakoni salat. Fa ahsana mongko nuli bagusake sapa man al-wudu'a ing wudu. Tsumma qama nuli jumeneng sapa man ila sholati maring salat. Fa innahu mongko sak temene man iku yakhruju metu sapa man min khati'atihi saking kesalahane man kayaumi waladathu kaya dina ngelahiraken ing man sapa ummuhu ibune man. Hadis yang pertama, Nabi Muhammad bersabda mangkana, atau hadis tentang keutamaan wudu yang pertama adalah man tawaddo'a lis-shalah. Barang siapa yang wudu karena untuk melakukan sholat, fa ahsana, kemudian orang tersebut membaguskan wudunya. Maksudnya apa? Jadi memperbaiki atau rukun-rukunnya dipenuhi, sunnah-sunnahnya dikerjakan, makruh-makruhnya ditinggalkan. Tsumma qoma ila sholati, kemudian orang tersebut mengerjakan sholat. Di hadis lain sholatnya di sini sholat sunnah, tapi ini umum ya. Fa innahu yakhruju min khati'atihi, maka orang tersebut keluar dari kesalahan-kesalahannya atau diampuni dosa-dosanya. Perlu diingat di sini dosanya dengan adalah dosa kecil. Kayaumi waladathu ummuhu, seperti ketika dia baru dilahirkan dari rahim ibunya. Keutamaan wudu yang pertama, barang siapa yang wudu terus kemudian sholat, maka dosa-dosanya diampuni atau seperti terlahir kembali dari rahim ibunya. Apabila wudu yang pertama. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapa wong iku tawaddo'a wudu sapa man lis-sholati krana salat. Wa shallalan salat sapa man kaffara mongko nglebur sapa Allah Gusti Allah dzunubahu ing pira-pira dosane man. Ma nyatane dosa bainahu kang tetep ing dalem antarane wudu wa bainas sholati lan ing dalem antarane salat. Al-ukhra kang liya apa salat, allati nyatane salat taliha kang ngiring-ngiringi apa allati ing salat. Hadis yang kedua, man tawaddo'a, barang siapa yang wudu lis-sholati karena untuk mengerjakan salat, wa shalla, kemudian orang tersebut salat, kaffaro, maka dihapus atau dilebur oleh Allah dzunubahu, dosa-dosanya. Dosa-dosa yang mana? Ma bainahu wa bainas shalah. Dosa yang berada di antara, maksudnya dosa ketika orang tersebut wudu, sholat, sampai sholatnya lagi. Berarti antara dua sholat. Dosa-dosa kecil yang dilakukan di antara dua sholat. Wudu, terus sholat. Nah ini nanti dosa-dosanya dihapus, dosa-dosa kecil yang berada di antara dua sholat. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapa wong iku qoma jumeneng sapa man ala wuduin ing atase wudu fa adrakahu mongko nuli nemu ing man apa al mautu mati fitil kal lailati ing dalem mengkono-mengkono wengi fa huwa mongko utawi man indallahi mungguhe Gusti Allah atau ana sandinge Gusti Allah iku syahidun, mati syahid. Barang siapa yang wudu, fa adrakahul mautu fitil kalailah, kemudian di malam itu pula, berarti wudunya wengi. Fa adrakahul maut fitil kalailah, di malam harinya orang yang wudu tersebut meninggal dunia, fa huwa indallahi syahidun. Maka
Di sisi Allah, orang tersebut termasuk orang yang mati syahid. Ini anjuran termasuk adab ya. Adab sebelum tidur atau adab mau tidur. Di antaranya adalah wudhu. Kita nggak tahu barangkali ketika tidur, roh kita nggak dikembalikan lagi. Nah ini nanti ketika kita mati tidur terus meninggal dalam keadaan wudhu, maksudnya sebelum tidur wudhu, ini kata Kanjeng Nabi, kita termasuk orang yang mati syahid atau syahid mung gue Gusti Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, an-naimut tahir kaswaimul qaim. An-naimu utawi wong kang turu at-tahiru kang suci. Sapa naim? Iku kaswaimi kaya wong kang poso al-qaimi kang jumeneng salat. An-naimu orang yang tidur, at-tahiru yang suci, maksudnya tidur dalam keadaan suci atau tidur dalam keadaan berwudu. Iku kaswaimi pahalanya seperti orang yang siang harinya puasa, al-qaimi yang malam harinya sholat tahajud atau sholat malam atau qiyamul lail. Kanjeng Nabi dawuh malih, orang yang tidur dalam keadaan berwudu itu mendapatkan pahala seperti pahalanya orang yang siang harinya puasa terus malam harinya qiyamul lail. Monggo mantun niki dicoba. Mau deh ngamalaken nopo ingkang wonten hadis derek dawuh Kanjeng Nabi. Saderenge tilem monggo sing badhe ngamalaken. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapa wonge iku tawaddoa wudu sapa man ala tuhrin ing atase suci, kutiba mongko den tulis lahu maring man apa asyru hasanatin 10 pira-pira kebagusan. Man tawaddoa barang siapa yang wudu ala tuhrin, punya wudu terus wudu lagi gitu maksudnya. Jadi kita wudu belum batal terus wudu lagi. Kutiba lahu asyru hasanatin, maka akan dicatat 10 kebaikan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam la sholata liman la wudu'a lahu wa la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alaih. La sholata ora ono sholat iku maujud atau ora ono sholat iku sah. Liman kedue wong la wudu'a kang ora ono wudu sapa man. La wudu'a kang ora ono wudu iku lahu kedue man. Wala wudu'a lan ora ono wudu iku maujud liman kedue wong lam yadhkur kang ora nyebut sapa man ismallahi ing asmane Gusti Allah alaihi ing atase wudu. La sholata liman la wudu'a lahu. Tidak sah sholatnya orang yang tidak punya wudhu. Ini hadis ini yang dipakai untuk dalil syarat atau syarat sahnya sholat. Syarat sahnya sholat diantaranya adalah harus suci. Suci dari 2 hadas. Hadas kecil dan hadas besar. Kalau hadas kecil dihilangkan dengan cara berwudhu. Kalau hadas besar dihilangkan dengan cara mandi. Ini salah satu dalil yang dipakai para ulama fikih untuk mencantumkan atau mensyaratkan atau hukum atau syarat sahnya sholat adalah dengan berwudu. Gak cuman dari hadis ini, para ulama ahli fikih juga ngambil dalil dari Al-Quran. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas sholah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'ben. Jadi hadis pengambilan hukum atau dasar hukum sholat harus wudhu dulu atau sholat tidak sah tanpa wudhu adalah ya hadis la sholat liman la wudhu alahu sama tadi ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum, dari pengambilan hukumnya dari hadis dan dari Al-Quran. Wala wudhu liman lam yadhkur ismallahi alaih, dan tidak ada wudhu bagi orang yang di dalamnya atau di dalam wudhu tersebut tidak menyebutkan nama Allah, tidak menyebutkan asma Allah. Ini yang dimaksud adalah wudhu kalau nggak ada niatnya ya nggak jadi wudhu. Kalau disarahnya seperti itu. Jadi makanya kalau di kitab-kitab fikih niat itu menjadi tolak ukur atau menjadi sah tidaknya
ibadah. Pengambilan hukum dasarnya dari hadis innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawah. Sah tidaknya ibadah itu dilihat dari niatnya, atau ibadah tidak akan sah tanpa adanya niat. Dan niat yang membedakan dari kebiasaan-kebiasaan yang lain. Membasuh muka kalau nggak diniatin ya cuman cuci muka. Tapi ketika di awal diniati wudu, beda. Ini yang menjadikan untuk pembedanya. Mandi, kebiasaan. Mandi tanpa diniatin ya cuman mandi biasa. Tapi ketika diniatin ini jadi ibadah. Bisa jadi mandi sunnah, bisa jadi mandi wajib, mandi hadas mungkin ya, menghilangkan hadas. Jadi niat merupakan pembeda antara ibadah dengan kebiasaan-kebiasaan yang lain. Ketika ibadah tidak ada niat atau tidak ada niatnya, niat lillahi ta'ala yang dimaksud, maka ibadahnya tidak sah. Kalau di sini tidak ada wudhu bagi orang yang di dalamnya tidak menyebutkan asma Allah, maksudnya tidak niat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, wa qala landawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al wudu'u syatrul iman. Al wudu'u utawi wudu iku syatrul imani, separone iman. Wudu merupakan separohnya iman. Jadi kalau di syarah diterangkan wudu itu mensucikan lahiriah, mensucikan jasad. Terus kalau untuk iman itu mensucikan kalbu. Makanya di sini ada bahasanya separohnya iman itu wudu, wudu merupakan separohnya iman. Jadi kalau wudu untuk bersih-bersih lahiriah, muka, tangan. Jadi kalau di kitab apa itu Kasifatu saja kalau nggak salah. Jadi awal mula atau sejarahnya wudu. Jadi waktu itu Kanjeng Nabi Adam digoda oleh setan untuk makan buah khuldi. Digoda. Yang akhirnya di situ Kanjeng Nabi Adam diantaranya rambutnya menyentuh daun pohon khuldi. Terus mulutnya dipakai makan untuk buah khuldi. Tangannya dipakai ngambil buah khuldi. Kakinya dipakai jalan ke pohon khuldi gitu ya. Nah, dari situ akhirnya disyariatkan wudhu. Maksudnya dibersihkan dosa-dosanya. Makanya di dalam wudhu yang dibaca cuman pertama wajah berarti ya. Wajah. Terus mulut sunnah. Mengusap sebagian kepala, terus membasuh kedua tangan ilal marofik beserta kedua sikunya, terus membasuh kedua kaki. Jadi dosa-dosanya biar luntur. Sejarahnya seperti itu dulunya. Jadi dari kesalahan, bukan kesalahan sih ya, memang sudah takdirnya seperti itu. Jadi sejarahnya, jadi ini wudhu itu untuk membersihkan tangan karena dulu waktu Kanjeng Nabi Adam masih di surga, tangan ini dipakai untuk ngambil buah khuldi gitu. Terus kaki dipakai jalan untuk mendekati pohon khuldi, seperti itu. Lanjut. Wa qala sallallahu alaihi wasallam sibghatul wudu marratan. Sibghatul wudu'i utawi pokoke wudu iku marratan sak pisan. Faman mongko utawi sapa wonge iku tawaddoa wudu sapa man marrataini kelawan rong ambalan. Kana mongko ono iku lahu kedue man kiflani opo kiflani rong tiklan minal ajri saking ganjaran. Waman lan utawi sapa wonge iku tawaddoa wudu sapa man salatan kelawan ping telu. Fahuwa mongko utawi man iku wuduul fahuwa mongko utawi tawaddoa salatan iku wuduul anbiya'i wudu'e para nabi. Sibghatul wudu, pokoknya wudu satu kali. Maksudnya apa? Wudu itu aslinya cuma sekali basuhan. Adapun ketika membasuh dua kali, marrotan, faman tawaddo'a marrotaini. Ketika kita membasuhnya dua kali, kana lahu kiflani, maka akan mendapatkan dua tiklan minal ajri, dari pahala, akan mendapat dua kali lipat pahala gitu maksudnya. Waman tawaddo'a salatan, tadi sekali terus dua kali, terus kita membasuh sebanyak tiga kali, fahuwa, kalau disyarah fahuwa wudu'i wa wudu'ul anbiya qabli. Jadi ketika wudu membasuhnya tiga kali, yaitu wuduku, seperti itu.
dan juga wudhu nabi-nabi sebelum aku. Kalau dicaranya seperti itu. Di antaranya adalah Nabi Ibrahim. Ini yang dipakai landasan hukum wudhu, mengerjakan wudhu atau membasuh wudhu sunnah untuk menigakalikan. Jadi aslinya wudhu itu satu kali basuhan kalau memang sudah mencukupi syarat. Misalkan membasuh tangannya sudah kena semua sampai atau beserta sikunya. Terus kotoran-kotoran yang ada di bawah kuku juga kena air semua. Dalam satu kali basuhan sudah sah. Maksudnya sudah kebasuh semua, ini sah wudhunya. Kemudian para ulama mensunahkan untuk menigakalikan, ya ini hadisnya. Jadi kalau membasuhnya 2 kali, pahalanya cuma 2 kali lipat. Kalau 3 kali, itu seperti wudhunya para nabi. Maksudnya para nabi wudhunya seperti itu, yakni dengan 3 kali basuhan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam la yaqbalullahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawaddaa. La yaqbalu ora nampa sapa Allah Gusti Allah salata ahadikum ing salate salah siji sira kabeh idza ahdatha nalikane hadas sapa man hatta yatawaddaa sehingga wudu sapa man. Hadis ini juga yang dipakai landasan hukum salat harus wudu. La yaqbalu sapa Allah. Allah tidak menerima sholat ahadikum, sholat salah satu dari kalian semua, idza ahdatha ketika kalian hadas. Sampai kapan? Hatta yatawaddoa, sampai kalian wudu. Jadi sholat tidak sah atau tidak diterima tanpa adanya wudu. Ini syarat sahnya sholat ya. Jadi maksudnya sholat tidak sah ketika kita tidak berwudu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam al-wudu'u 'alal wudu' nurun 'ala nur. Al-wudu'u utawi wudu' 'alal wudu' ing atase wudu' iku nurun cahaya 'ala nurin ing atase cahaya. Wudu di atas wudu, maksudnya kita wudu terus wudu kita belum batal. Jadi kita punya wudu terus kita wudu lagi. Itu sama seperti cahaya di atas cahaya. Iki dawuh Kanjeng Nabi. Monggo sing badhe ngamalaken sing pundi bebas. Napa sing badhe sare terus tilem sak derenge sare wudu riyin nggih monggo. Niki bab wudu niki napa namine? Kalau ada cerita orang dulu ya, wali. Jadi wali itu wudu salat napa namine? Bahasane pripun to? Salat Isya dengan wudunya salat subuh. Ada bahasa sholat Isya dengan wudhunya sholat subuh. Maksudnya wudhu sholat subuh nggak batal sampai wudhunya sholat Isya. Ini para wali. Nah, kula nggih pun nate padhe ngoten niku padhe. Nyobi. Serupa tapi tak sama. Sholat Isya dengan wudhunya sholat subuh. Pun nate. Maksudnya nanti ini napa namine? Sudah pernah mengalami hal seperti itu. Cuman benten ceritane. Lek kula panci memang keteliman mantun Isya, ketiduran. Bangun-bangun sore asar. Akhirnya wudu terus subuh ket mulai qodok ket mulai salat Isya, qodok ket mulai salat subuh. Zuhur, asar, nah mantun salat. Akhirnya ditahan kersane mboten batal. Maghrib ngantos Isya. Sholat Isya dengan wudhunya sholat subuh. Serupa tapi tak sama. Pun monggo, guyon nggih mau. Monggo sing badhe napa namine ngapalaken derek dawuh Kanjeng Nabi, milih sing pundi? Saderenge tilem wudu nggih monggo. Napa malih napa bahasane yang sudah punya wudu terus wudu lagi nggih monggo. Nggih. Sampun ngoten mawon rin ilahuna wallahu alam al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آخر الكلام والله الموافق إلى أقوم الطريق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.